Kaburazi. Mbwenu muri omuntu ou baagira ngu mpe empare tumakinge tutabure empare ezi. So ogwo omupiira ogu turiyo nituzaana n'omupiira gw'omukago ahagati y'Abakristaayo n'Abakristo hamwe n'Abasiraamu. So eriizooba kyaba ekijaguzo kya Idi, twagira ngu katukijaguze twine omupiira twinemu ba faaza, twine ba masheeka aha bari omu kishaayi boona bariyo nibazaana omupiira, twinemu abeebembezi boona ab'ensonda n'ensonda. Eky'okutangaaza ekyabaho n'okugira ngu twaba twine mukuru w'abasiraamu hamwe na bwana mukuru wa parishi yaitu ya Bitooma. So nka parishi ya Bitooma twayekwata twihamu abakristu hagaruka haija abasiraamu ba Kyamuhunga hamwe na Bitooma sub county kandi twazaana omupiira murungi gwarugamu kurungi. Omupiira gwaguboniire tiimu zoona zakwatana zagwa amasiiza zagwa draw 0-0. Mbwenu omupiira gwaguboniire nashemererwa munonga ogu omupiira gukutebekanisaho kandi gukabaho gukazaanwa gye hataine muntu ahendekire.